dús ní ceapan go réitíonn Jason agus Molly rá bíonn siad sitach le chéile agus an sin réir chéile tá sin caidirmh techt idir an bhirt acu. So bheith mí anna chud aithriú ag tarlú i Molly sí an rá le Jason. Ach tuisc nach bhfuil anna chud daoine sásta lei seo go hábhar a aithir agus sa bháthar agus lí chumá hosníonn rudaí gáil in ollchas. Ceapan gur ceartún ar fáda a thógáil go ré. Ní raibh an cosalacht gur tosa chunaí a thógáil go ré nuair gheol muideas teo. Cad ima arsan agus duine mé péróid. Actually slumps an thoras an iad isachta chuin. Chuin lí tuisc goil méid sin AIDS ar hí cúpla pills isteach a deach Jason. Ní láta sin. Ná cuma, lena fágad se flat. A dhéifna chéile agus an fridge. Ní chill out tá sé tau. Chúisín Molly agus go gapan si go rinne Jason éagnú ar chi agus as sin hagans gachrad measca sús. Céad is féidir le dhéanaí. Éagnaíomh maoine a réir. Ar chluisintín an scéil seo ó faoi Molly go gapan an drama fáidir os narún ó go gapan go leor an drama os narún go méidir go Jason cinál titamach ar gaoi céanna is a bhí taig. Bhí a clachan na mréige sin go bhreh. Ní friggin bréga iad! Molly, please, inistóid! Níor má tú inistíireach béarm sa gluich a chuir na gádaí. Fuéir if an rudí beagna níos fearr ach ní solahíon rudí níos measta mar ceapan Johnny well ní rair leis an tlí rud a be dhéanana ar Jason agus maiall ar sin socraíonn Johnny ar rud a dhéanana a hain. No, Johnny, please! Please, éisle. Johnny, is mis spikead of Molly. Ní Jason. Agus bhí sé an deachar tócha chun smíanamh go dálíonn na rudaí seo sa fíorsail chuma agus go fáin go dálíonn na rudaí seo go dtí cailíní go minic agus ní bhíonn fáin ar cailíní tócha goilgotí an dlí agus an scéile insin mar béidir nach bhfuil an scéil a gceartach mar ní chuoinlíonn siad tada i dosach.